Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mautu babun kullun nas dakhiluhu. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Sehat-sehat maneng maki, Bu? Mapa degaga mate koe? Sehat muki gaja itu? Ah, iya. Alhamdulillah. Iya. Pakkiguna memang ni sehat e naseng Nabitta. Makkedai Nabitta, "Iktanim hamsan qabla hamsin." Pelihara yang lima, kata Rasulullah, sebelum datangnya yang lima. Apa yang dimaksud Rasulullah? "Wa sihhataka qabla saqamika." Gunakan, kata Rasulullah, sehatmu sebelum datang masa sakit. Iya ko to malasa na, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namuto bali bola mata sia de to na tau lekkisu e. Di? Ibu. Ibu. Jadi iya ko engka keluargata tangkalinga mata sia taloiwi. Iya. Karena nanti pada masanya melo kilo mata sia na de na tolle, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkotoparo makkeda Nabitta, "Syababaka qabla haramika," pakkiguna memang ni ri wettummu malolo sebelum datang masa tua. Cancang memang ni ri wettutta malolo, Besti. Oh, Besti. Cancang memang ni ri wettutta malolo. Hah? Apa dicancang? Wattuanganna iyaro melo tapigau-pigau memang ni. Nanti ada masanya ya ko matoani di. Inre tomatoa e. Degaga ita tomatoa ko. Iya malolo ma. Iya ko matoani, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, isi tumpulakka mani. Tatana ni garang di neni. Menre ari sambo andi andi andi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi kata Rasulullah, pelihara yang lima sebelum datang yang lima. Wa ghinaka qabla faqrika. Pakkiguna memang ni asogiremmu. Ri wettutta nale dalle Puang Allah Ta'ala, apa kata Allah, apa kata Rasulullah, pakkiguna memang ni, karena nanti ada masanya engkau akan mis. Iya ko tania waramparangnge salaiki alena isala, isalai, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian kata Rasulullah, "Hayataka qabla mautika," pakkiguna memang ni atuo-tuongemmu sebelum datang masa yang namanya kemati. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Pada malam ini adalah malam ketiga atas berpulangnya ke rahmatullah alaina tomatoatta e. Oh, malam kedua. Oh, iya aja ada tuang pengwang. Malam kedua. Iya. Jadi alena almarhumah Wa Minang. Iya. Malam ini adalah malam kedua atas berpulangnya ke rahmatullah beliau. Tapi Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mengawali takziah kita pada malam ini, saya buka, saya ingin sampaikan satu buah kisah. Kisah dari Nabi Musa alaihissalam. Ibu, kenal Nabi Musa? Kenal di mana? Oh, iya. Nabi Musa alaihi salam pernah berbicara kepada Allah. Lalu kemudian setelah Musa berbicara kepada Allah, makkutana Nabi Musa, "Puang," makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, makosa?" "Puang, eganna na seluruh perintahmu, ya Allah. Semua ibadah yang Engkau perintahkan kepadaku, semuanya saya sudah lakukan, ya Rabb." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, aga pakkutana Musa? Kira-kira ibadah yang paling Engkau suka, ya Allah, yang mana? Kira-kira ero kaminang tapuji. Pakkasiang ero kupigau, Puang, kira-kira kega tapilih? Sempajakku kapang, Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, Sa, tania. Itu salatmu untuk dirimu sendiri," kata Allah. "Iya tu sempajangnge, Musa, untuk alemu mi. Iya. Engkau bisa terhindar dari perbuatan keji dan mungkar karena salat itu," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Puang, iya ko tania sempajakku, kira-kira sikkiriku kapang, Puang? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, Sa, tania. Sikirmu itu untuk dirimu sendiri, wahai Nabi Musa." "Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub." Dengan zikir hatimu akan tenang, Musa. Jadi itu untuk dirimu. Makkeda Nabi Musa, "Jadi, Puang? Oh, atau kira-kira puasaku, Puang?" Apa kata Allah, "Ya Musa, tania. Bukan itu yang saya cintai. Bukan itu yang saya paling suka, wahai Musa. Iya tu puasamu untuk dirimu sendiri," kata Allah. Makkedai Nabi Musa, "Setelah sholat, zikir, dan puasa, tabe Puangnge, tapudangnga kira-kira ibadah yang paling Engkau cintai, ya Rabb, yang mana?" Apa kata Allah? "Musa, ibadah yang paling saya sukai ketika engkau membuat orang lain tersenyum, ketika engkau membuat orang lain bahagia, tersenyum bali bolae." Masya Allah. Yalengngi akkaju, yalengngi bale, yalengngi bantuang. Mereka tersenyum. Apa kata Allah? "Itulah ibadah yang membuatku bahagia, wahai Musa." Kenapa? Karena begitu engkau beri dia sedekah, maka di situlah saya ada di sampingnya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, tabe, Ibu. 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 Ternyata ibadah sedekah itulah yang paling dicintai Allah. Apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Berinfaklah dari rezeki yang Aku berikan kepadamu," kata Allah. Jadi ternyata perintah sedekah itu adalah perintah Allah. Perintahna Puang Allah Ta'ala. "Sebelum engkau meninggal dunia," kata Allah, "sebelum mateko, assidekka memang nako," naseng Puang Allah Ta'ala. Iya. Karena nanti, kata Allah, ketika engkau sudah meninggal dunia, jangankan setelah terjadinya hari kiamat, okko mopo caliro'na kiburu'e, muillauni rewa okko iya. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Engkau akan bermohon kepadaku, kata Allah. Eh, Puang, palisuka, Puang. Nappaka melo massidekka, Puang, palisuka. Makkedai malaikae, "Mate nako. Kau tidak punya kesempatan lagi untuk kembali bersedekah." Iya. Magiro to matewe, mompo pakkutanai, Pak, Ibu. Magiro to matewe naillau ipatuo cinampa ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba pahala pertama yang diperlihatkan Allah nanti di alam kubur adalah appalanna sidekkae. Ayo. Ayo. Iya tu tabbereang ko bali bolata itu. Iya tu tabawai loko Al-Falah. Taddua cebue. Siapa napi tapung Allah Ta'ala. Taddua sebbu. Oh, Besti. Iya tu duit taddua cebue, duit bonyae. Tabawai lo masigie. Itulah yang pertama yang akan diperlihatkan Allah nanti dalam kubur lo. Wah, cocok lo gakka. Jadi, masa gamai makkada Ustaz Besti de nussengi mallogae? Daripada iya ronggotaku. Mangkasa sibogi siruntu. Lo Jakarta, wo. Malloga toi, makkadai ro Mangkasa, "Ini teman-teman pada ke main ngaseng sih." Cece. Nasengi ronggotae ke manengi. Ke main ngaseng sih. Makkada toi rogi, mungkin pada lo maggolo kali. Biasa ya mau kepeng. Napassa to alena malloga. Jadi pahala yang pertama yang Allah akan perlihatkan nanti dalam kubur adalah pahalanya sedekah. Nanti bapak ibu akan menyesal sesekali ki mati, Bu. Nappa naki millau ko Puang Allah Ta'ala, he Puang, itu ko Puang. Nappa mamelo massidekka 100 sabbu, Puang. Akkadai Puang Allah Ta'ala di nambu mati nako. Nih. Nappa naki masessa kalewi, iga pagaji pale appalanna dui bonyae kas. Di, Budi? Di? Nah, itu na itu di koloki masigi itu lipile di kemena bici bunda di? Ye, de makkutana ma. Engka sidi biccu ipilesi kamenang makalujue tappana di. Jaga makara. Mampai makara kasabagian. Iya. Iya. Tabe, melo kapale makkutana. Kira-kira ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu. Engka to duita 20 sebbu. Takkacilla i dui 2 sebbu yokko kantotta. Lalu celengangnge ko elota kira-kira dui kega ta pertama. Tabe, Pak, dui kega ta pertama. Apa? Ayo, tinro mana nih, Kak, Bapak? Apa? Ash. Apa? Matinro ki aja. Dui kega kira-kira ta pertama, Pak? Iya. 100. Baik. Dui kega ta pertama? Ya? Ah, jujur dia, Bapak, ya. Iya, iya, naro aslinna jujur, ya. Iya. Iya, dia kan, ya. Ah, dua saya jujur, ya. Tanta Baya. Jujur, ya. Iya. 2 sebbu, ya, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu melo ipattama, mappatta pakita rewa. Si mannawa-nawa ata je tu, ai, maaf, ya, 100 sebbu. Masya Allah. Di, Ibu, di. Ya, ko 50 sebbu makkada ibu-ibu, he, wedding iya lihat si. Minyak ironnang iro 50 sebbu 2 kilo. Wah, apa sendiri pertama? Si manennaki. Padahal ternyata uang yang 2.000 itulah yang akan membuat kita menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya Puang. Patuo kacinampa mua Puang, nappa ka melo massidekka, nappa ka melo patama ko Al-Falah 100 sebbu. Akkadai Puang Allah Ta'ala. Mati nako. Pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah perbuat waktu hidup di dunia, kata Allah. Iya. Makanya sebelum penyesalan itu muncul, Pak, Ibu, iya, tarobani ro 2 sebbu, tapenre 5 sebbu. Iya, aja nama ega, 5 sebbu nah. Oh iya, iya, tatajen nih. Iya. Iya, iya. Namo to nasa 2 sebbu investasi aku asu-asu moi. Alhamdulillah. Iya. Tapi berapa banyak orang yang bersedekah, berinfak di masjid, Pak, Ibu? Napatamai 2 sebbu ko celengangi, tapi monro simanggo, simanggo masigi. Hah? De nalaba, makkinrengi. Di, Bunda, di. Makanya ya ko meloki maccurita ko masigi, apa tamai meni 100 sebbu supaya de nacappu. Memang sa. Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah melaksanakan sholat, Ibu, di? Ibu. Ibu. Berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah melaksanakan sholat? Puraki massempajang, wih, sikabika. De' to gaga koe, de' to gaga koe. Iya, de' to gaga koe, Baji. Iya. Nampa iya ko maccuritani tu makkunrai, iya ko engka mopa saddanna, de'pa tu nahebo. Tapi iya ko lennya'ni saddanna, balikan rokok. Musi bicci. Heboni tu ceritae. Iya ko engka mopi saddanna, de'pa nahebo. Iya, tabe-tabe. Iya. Jangan sampai mapetasanni aleta massidekkaki dua sebbi. Nappa iya ko maccurita, tania na limanna napake majjello. Maga siko je? Nanning, ya anu. Niga si je? Tania na limanna napake majjello, timunna mani. Maga siko Nanning? Biasa iya ko mita ka makkunrai makkoro, Pak, Ibu. Massu timunna biasa kami lao doa makkedai Puang, aja namo palisi timunna. Karena kada rahasia ilahi. Masya Allah, borrona, Masya Allah. Apa yang mau disombongkan, Ibu? Apa yang mau disombongkan? Aja. Tidak ada yang perlu kita sombongkan di dunia ini. Iya. Nappa batena maccurita, Masya Allah, naccurita bali bolana, memang iro bali bolae, memang mega duina, mega otona, tapi anakna. Iya ko ele laing mantara ele jampui, maga je ko laing mantara ele jampui, nappa ngoje. Masya Allah. Nasa tania kita canrinna, maga je ko canrinna tauwe masalah buat lo. Ih. Allogakka iyo ni bestia, allogakka. Kanya to sa dipelai, berarti mele bosi. Oh iya, cahayana lampu e. Anu lampu anu mana je mambaki ni. Iya. Sure-sure malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Sedekah ternyata amalan yang paling ditunggu oleh orang yang meninggal dunia. Alena Ibu Siti Aminah, Pak, Ibu, iya kaminang natajengnge makkokkoe pole okko idi, keluargana yang ditinggalkan, anaknya yang beliau tinggalkan. Yang pertama yang beliau tunggu adalah sedekah. Siaga anakna almarhumah? Tellu. Iya, tabe. Iya, saya surang. Yang beliau tunggu adalah, makanya tassidekkangi tomatoatta. Iya. Dan alhamdulillah, sipulu-puluki iwenniewe. Insya Allah, melo i massidekka keluargana anakna almarhumah Siti Aminah. Mapa tasseng, Ustaz? Insya Allah, yako puraki matu mattasia, puraki millau doang, massuni panadae. Memang sa. Weh, tabe. Panada kah? Panada? Apa meja itu bepana ko to mattasia, ya ko de gaga jalangkote pana? Ya ko de gaga panada cantik ma? Ya ko de gaga cantik manis reso? Iyalona Ustaz. Sikaporo. Satu angkon dendai. Katri Sallang. Iya, ternyata beda, Bunda. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala, Bapak Ibu, setiap kita makan panada sebentar. Iya ko tanre tu panadae, tanre tu jalangkote, motoki matu massempajang tengah benni. Masya Allah, setiap kita bangun sholat tengah malam, maka di setiap itu pula masolo appalanna lokko ri alena almarhum Siti Aminah, almarhumah Siti Aminah. Alhamdulillah. Iya. Iya tu matu ko purani tanre passidekkana keluargana anakna almarhumah, motoki massempajang tengah benni. Biasa manemmuki moto tengah benni? Ayo, Bu. Biasa manemmuki moto tengah benni? Alhamdulillah. Motoki maga. Ko motoki massempajang. Diniatkan atau tidak, massolo toi appalanna lokko ri alena almarhumah. Itulah keistimewaannya sedekah, Bapak Ibu. Aja kita pandang enteng itu sedekah. Bahkan sedekah itu, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mampu memanjangkan umur. Hama apa nangka, Ustaz? Satu kisah. Kisahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Satu ketika Nabi Ibrahim didatangi oleh seorang pemuda. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." "Eh, nak, tama." Kareba tu, ya Nabiullah Ibrahim, insya Allah besok saya akan menikah. Oh iya, iya. Tette siaga, tette asera. Oh iya, oke, insya Allah. Baja pia. Rewa iya Lapu Kallolo pole okko bolana Nabi Ibrahim. Tidak lama kemudian, engka si tau jumpa okko bolana Nabi Ibrahim. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Ternyata yang hadir adalah malaikat Isra, pencabutnya malakal ma. Makkeda malakal ma, "Eh, Ibrahim, Ibu, niga onnang iya rangka ko bolamu ro kallolo ro?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Ah, melo kasi botting baja, tette asera." Apa kata malakal maut? "Eh, Ibu, Ibrahim." Teman sahabat je. Aja tu ko Ibrahim, Ibu miga Irahi ga. "Ibu, iyaro onna kalloloe, de'na nadapi baja tette asera," kata malakal maut. "Eh, mapa nangka jaji mutakka boro je?" "Iya, jam 8 matu kawanniwi, musti ucabu nyawana." Masya Allah. Makkeda Nabi Ibrahim, "Apa nangka je?" Ya pitangngi Nabi Ibrahim catatanna ko malakal maut. Wih, tette arua catatannya yang sudah ditentukan oleh Allah. Makkeda malakal maut, "Saya harus tinggalkan tempat ini, Pak. Engka ya urusanku." Nasalaini malakal maut, mappikkiri Nabi Ibrahim munri. Loka kajaro kasi pudangngi ro kalloloe ro supaya wedding botting masiga. Nasaba tette arua matu kawanni kasi cabut nyawana. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, "Ayah ajana. Sama saja saya mendahului keinginan Allah." Natajengi Nabi Ibrahim informasi tette arua, degaga pole. Natajengi tette 12 tanga bongi, degaga pole. Natajengi subuh, degaga pole. Tette arua ele, engka sita makkatto pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, ai, iya, iko Israilu. Mualessiki berita hoax wenni. Makkeda ko tette arua melo wala nyawana na depa jero na mate." Apa kata malakal maut? "Ibu, iya na leppasi kau ko bolamu. Loka pudakko ri wettunna melo kacabui nyawana ronna kalloloe jam 8 malam tadi malam. Natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu. Saya tunda kematiannya, kata Allah, 70 tahun yang akan datang." Masya Allah. Makkanai Nabi Ibrahim, aga memang napigau malakal maut. Ternyata ri wettunna nasalai bolana Nabi Ibrahim wenni, leppangi okko Masjid Al-Falah massidakka. Contoh mi, contoh mi. Contoh mi. Leppangi okko Masjid Al-Falah massidakka, Pak Ibu. Napattamai okko celenganna Al-Falah, itulah yang menjadikan ditunda kematiannya oleh Allah. Tidakkah kematian itu, wa ma kana li nafsin an tamuta illa biiznillah. Kematian itu adalah atas izinnya Allah. Ya, namu to pura napattantu Puang Allah Ta'ala, tapi belum diizinkan oleh Allah. Iya. Magi nakkiro tau? Engka tau? Iya. Jadi tahu yo. Oi, Bu. Oh, Besti. Wedding jaji pura manenni menre asetta, Bunda. Wedding jaji. Wedding jaji. Nanning. Wedding jaji. Andina ni purani menre asetta. Okko limanna malakal maut, tapi ditunda oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, he, he, malakal maut, saya tunda kematiannya Andi Neni." Berapa tahun ya Allah? Dua ngasso. Na 2000 tomi ji itu. Tuli melo to metta. Masya Allah. Tunda kematiannya, kata Allah. Iya. Magi? Ternyata sedekah itu mampu memanjangkan umur. Ini, ini. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, perkara sedekah aja tapandang enteng, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian, dipagaga tu massidekka kasi ya. Insya Allah, fahuwa yukhlifuhu, Allah akan menggantinya, Bapak Ibu. Itu janji Allah. Iya. Napalebbi-lebbi appalanna Puang Allah Ta'ala bahkan sampai 700 kali, tapi, iya, lalu-lalu ini, nah. Biasa ya, ko ceramah kadang kata lalu-lalu, tappa wallupai ceramahku. Iya. Aja lalu-lalu, nak. Iya, mappolo bete. Pallupai ni, segera kan sambungan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja kita pandang enteng itu sedekah. Iya. Iya, assidekkaki Pak Ibu, assidekkaki, assidekkaki, assidekkaki. Deh. Yang kedua, iya natajangngi alena almarhumah Siti Aminah. Iyarega Wa Minang. Cocok ni Wa Minang di? Iya, tabe ada lado. Tabe wijanna almarhumah. Iya. Tailodoangangi materru tomatoatta silessureng. Doakan selalu orang tua kita. Karena yang paling utama yang dia tunggu doanya adalah doanya anaknya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Iya, ko de tapala sipale bahasa Arabna, itu bahasa Indonesia. Iya, ko de sicalang-calang ladde bahasa Indonesia, tapa bahasa Ugi. Ih, Puang, addampengeng kasi dosana kasi indokku kasi, Puang. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikan kuburannya taman-taman surgamu, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Insya Allah, setiap doanya anak di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Ibu, Ibu, bukan cuman wijanna almarhumah Ibu Siti Aminah, tapi untuk idi maneng, Pak. Ya, ko leleni lo ri pammasena tomatoatta, maka yang beliau tunggu adalah doa. Makanya tadidi anakta, tadidi. Ukur semangat mana. Purani ga manre panadaro. Iya. Tadidi anakta itu, tapassikola pesantren itu anakta, pertama pesantren, passikola agamai. Iya, passikola agamai anakta. Nasaba magi, iya mitu anakta de nangka napaja millau doangangi, mate pi wijae, napapaja millau doangangi tomatoanna. De kana kuai. Tuli tellau doangang mopi tomatoatta di. Oh, ini de gaga je tomatoa, oke, itu ading tanai. Iya. Hah? De, ai. Siani uruta. Siani uruta. Lebih ni 70? Ai, de ko matappa. Iya ko kuita kinappa ki 35 tahun. Apa ya istilahnya? Iya. Jadi tadidi anakta apa? Tadidi, tadidi anakta. Kere. Tadidi anakta. Tapassikola agamai, tapagurui, nasaba magi, iya ko mateni Pak Ibu yang akan mendoakan kita yang tidak pernah luput dari doa-doanya adalah anak. Iya ko silessuretta mani waihi. 1-2 bulan, wedding mopi millau doang. Iya. Tapi 3 bulan ke depan, 5 bulan, ai, nallupai ni, di, Bu, di? Bu. Bu. Cocok ni kah? Ai, cocok. Ih, ko silessuretta, ai. Iya, panengarang biasa ko puraki maleppo, membaca-baca pasti tau. Iya. Tapi iya ko tomatoae, Pak Ibu, setiap puraki massempajang, massempajang sunnah togi, massempajang parellu togi, selalu kita ingat beliau. Rabbighfirli wali walidayya. Ya, secara khusus orang tua kita. Tapi iya ko silessuretta, Pak Ibu, ai. Biasa paringerangi pasti, punya semoga millau doang aja. Oh iya, nappa siki millau doang. Budi? Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, anakta. Ustaz, siapa tu? Mangapa? De gaga anakku je Ustaz, tabe, tabiayai, anu reta, tapassikola agama. Ya ko melo lo massikola anu reta, talengi balanca. Engka na paccappu ya, aja mulisu ko de nacappu. Iya. Tamai pesantren, liang Indomie, paccappu Indomie muna, attelpon mokko ya ko cappu na, angkai pangallihi anu muna. Masya Allah. Biayai. Kenapa? Setiap iya tu anu reta berdoa, engka naki ko yawana caliro naki burue, massolo mopi appalatta. Kenapa? Dia adalah pengganti anak kita yang selama ini kita biayai pendidikannya, Pak Ibu. Iya, deh, Ibu. Ibu. Hanya gini sekke. Iya. Tapi biasa toje tu siruntu ri siddi bola. Makkeda gurutta, biasa engka lakkainna bessa, tapi biasa tabbale, bainena mabessa tapi lakkainna. Engka to lakkainna mabessa, bainena mabessa to. Tapi engka to liwa iye. Lakkainna sekke, bainena liwa pa. Iya, de, Bu, de. Bu. Itu koro. Ai, alhamdulillah. Sidekka. Tabe, Bu. Iya tu sidekka tania makkeda doi, Pak. Iya. Tapallenakengngi pellana ya, lakkaita, itu adalah sedekah. Di ini. Iya. Setiap engka takebbuakengngi wae pella bapakna Iqbal, sedekah. Apa lalu, Bu? Tabissaiwi pennewe tabe, itu sedekah, Ibu. Mabbissa penneki, sedekah. Mapelki, sedekah. Maserringi, sedekah. Karena iya jo sebenarnya mabbissa pennewe, maserringi, tania jama-jamatta, Bunda, tania jama-jamatta, jama-jamanna bapak. Tapi, Pak. Maserringi, mabbissa pennewe, tania sebenarnya jama-jamatta tu, Bunda, tania. Iya, jama-jamanna uranewe. Makasih. Iya. Iya. Bapak. Oh, de' nana mate, Bapak. Tangkalinga mo, Bapak. Mencuci itu adalah pekerjaan, memasak itu pekerjaan, mapel pekerjaan, mannasue, Pak, pekerjaan suami, Pak. Tania jama-jamanna kasi makkunrai, tania, Pak. Iya. Jama-jamanna makkunraie, dua mi, taat kepada Allah, taat kepada, yang dimaksud taat kepada suami, ko nasuroki mannasu, mannasuki. Nasuroki mapel, mapelki. De' na pada, Bapak Puji, de' na pada. Makanya yakko mapelki budak bisa penneki mannasuki. Sedekah. Iya. Massidekkaki okko lakkaitta senna itu. Tabantui. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, tellu susah. Makkeda, iyaro natajangngi alena tomatoatta, almarhum, almarhumah, orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Yang pertama adalah sedekah, yang kedua adalah doa. Tadi di anakta, tadi di, tadi di. Iya. Andalan kita yang utama untuk yang selalu mendoakan kita adalah anak. Insya Allah. Iyanatu biasa nalellungiki kasi tomatoa, na, loko massikola, loko massikola, loko mangaji na, bara maccaki kasi mangaji. Deh. Ibu. Jadi tadi di anakta. Aja taharappi lakkaitta bunda melo millau doangangngi sampai mati. Wih. Ibu, ibu, jangan tunggu. Aja tatajang. Apalagi ko mate malolo mopi, bunda. Mate malolo ki na mate ki. Aja tatajang sampai mati akan mendoakan kita, bunda, tidak. 1-2 bulan wedding mopi naillau doang. Wedding mopi terri ko sunna karo. Addampengi kasi dosana kasi baineku kasi. Wih, 5 bulan kemudian wedding jaji macan. 1 tahun kemudian wedding jaji, kira-kira ko pura mabbene, tabe makkutana ka, naillau doang mopi ka to, de'? Makkeda ibu e de'na. Idi metu tu makkeda. De'na. Yang akan mendoakan kita adalah, makanya tadi di anakta, Bapak Ibu. Iya. Tadi di anakta. Maaf ya. Maaf ya, napa ni siapa tapikkiriki tu? Degaga anakta anureta, bunda. Aja kita kaddi okko anureta. Hah? Oh, kamu. Ya? Aja tu sekke okko anureta, bunda. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga yang dia tunggu beliau almarhum, almarhum orang tua kita, khusus untuk almarhumah Siti Aminah wa Minange, tabe he, adalah bacaan ayat suci Al-Quranul Karim. Setiap yang ngajiangi alena almarhumah, tabe he anakna, iya ko weddingi hatamkan Al-Quran buat beliau. Iya, iyanatu biasa ko to mate, Pak Ibu, yobbi ana pesantren nasaba iya ko idi mangaji, kira-kira siuleng pi nappa kitamma. Iya, makanya yobbi ana pesantren. Dek, yobbi kamu yang biasa. Alhamdulillah. Hatamkan Al-Quran, pahalanya untuk almarhumah. Iya. Iya pale iya ko de taulle hatamkan Al-Quran untuk idi anakna e. Siddi tona je geso. Ya, tabacakan, kirimkan untuk almarhum. Iya ko pale iya ko mareppaki na de taulle baca siddi geso siesso, silampa tona. Iya. Iya pale ko de taulle baca silampa e, setengah halaman tona. Iya pale ko de taulle mopa baca setengah halaman e, setengah galung na siesso. Iya pale ko de taulle setengah galung e, sibarisi na siesso. Iya pale ko de taulle mopa sibarisi siesso, siddi tona ayat. Lakutu siddi. Kirimkan pahalanya kepada orang tua kita. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqah. Yasin, ya Allah, saya kirimkan pahalanya untuk orang tua saya. Amin. Lettu, Pak. Baca pasti sambung. Baca pasti alhamdulillah. Nah, lo ko mengaji, cek ko mengaji. Nalalui kasi indo'ta tu lo mengaji. Yang tersirat dari mulut beliau, ena. Iya ko mudapi ka madana, iya rega de mudapi ka tapi mate na, na. Engka na ko yawana caliro na kiburu ena. Satu yang saya tunggu darimu na yang ngaji yang anak. Iya ko mengaji ko na, kirimkan pahalanya buat mama, bapak. Alhamdulillah. Masya Allah. Itu biasa nalalungi gitu kasi tomatoatta tu mangaji. Iya. Macam mana mau ki mangaji? Enro anak nawa Minang. Macam mana mau ki mangaji? Nah, biasa tu je itu angka tau, ya, sing mangaji. Iya mana iparitammai melo mani botting. Lo laloi nenekna ko boleh. Assalamualaikum. Tama ki ngaji. Ena, panre tamma ite matu kawanni itu. Iya, magero ngaji. Aja na kasi tasuro mangaji noreta. Idi na mangaji na ciuri mani. Karena kan ni gaja melo paritamma iya gaja iya pona gaja iya. Iya, iya, pengalaman ke Pak. Iya. Mai ka pabbici, Pak. Idi na mangaji na, maccio pi nureta na. Lisu ni na pikir-pikir ki si, ai, masalah otakna ya ronnang yo. Masya Allah, tapi ya, saya tidak mau kecewakan, Pak Ibu. Iya. Iya, de kasi na melo ku anu siri na ko tangana tau. Oh iya. Iya. Iya, masih dekat tona. Nalani kayu manisna. Ceh, ceh. Wih, malampe apa tu? Atikku lo tangolo iya tu kayu manismu malengi pak buburu. Iya. Kan makanja itu ko buburu kacang hijau ya lengkan. Pak buburu kaja iya. Najillo ni. Makanya, ciok kana. Sisenna terakhir ni, trikul ni, trikul. Iya, trikul ni. Qul ya ayyuhal kafirun, kayak, oh ya, pasti na, apalagi Pak Yasin kali. Baca ni. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul. Napaterru i, qul huwallahu ahad. Kada ke, he, he, he. Qul ya ayyuhal kafirun je itu. Masya Allah. Kenapa? Ini Pak itu tahu. Insya Allah diniatkan atau tidak, tetap nalokko ri. Kemudian, baik, tette asirani, ya? Cedde tadi mapparingerrang lokko ri wijanna almarhumah. Tapi satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jokkai sibawa sahaba'na. Makkedai Nabitta, "Sahabat, melogo ga mite ahli neraka berjalan di atas dunia?" Nabi. Makkedai Nabitta, "Sahabat, melogo ga mite ahli neraka berjalan di atas dunia?" Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, man huwa ya Rasulullah?" Makkedai Nabitta, "We, sahabat, lihatlah mereka anak yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya," kata Rasulullah. Masya Allah. Ibu. Ibu. Yallagaiwi waramparanna tomatoae, jangan. Cukuni kasi wettunna tomatoatta atuwoi sessai. Di, Ibu di. Ibu. Cukuni kasi indota, ambota ri wettunna tuo bateta kasi sessai. Jangan ketika dia sudah meninggal dunia melo mopi sessa. Hei. Kenroyo tata tataro, kenroyo titta tataro, Pak. Mateni tomatoa melo mopi sessai. Mapa nengka, Ustaz? Seorang anak yang ditinggalkan, apabila dia bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya, maka yang akan menanggung akibatnya adalah orang tua di alam kuburnya. Tapi, Pak. Iya. Jadi, ko engka waramparang nasalaiki tabe, khusus anakna waminangi. Iya, ko engka waramparang nasalaiki tomatoatta silessureng tabe. Iya. Akan secara baik-baik. Tapi madeceng. Payam itu masalah. Iya, ko detto, de. Iya. Iya? Apa? Tette engka? Oh, iya, itu dari mappangaja maja. Ini juga pangaja mapparingerrang, ma. Iya, mapparingerrang. Makkedai, jaki kasi. Nasaba magi, setiap kita bertengkar gara harta warisan orang tua. Tapi, tomatoatta tu kasi masessa. Rio pagaha, rio pagaha tomatoae. Kalau setiap saat kita doakan, setiap saat kita ngajikan, setiap saat kita sedekahkan beliau, rio pagaha waminang iwannie malaika. Mapa iya nakasi akua taranna jeki muruku, mapa iya kasi nakua loanna jeki muruku. Apa kata malaikat? Nang. Waminang. Nang. Keluargata, anakta, okko jalannya Sudarso. Napasipulungengngi tau, narampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala, mangajiwi Ustaz Budiman, S.Pd., M.Pd., calon kepala sekolah Lembang. Ngapai? Langka miro? S.Pd., M.Pd., calon kepala sekolah ya, Pak. Aku tuh. Tapi okko Lembang. Masya Allah. Nangajiangngi anakta. Nasidekkangngi iwanniewe. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur, wahai Minang. Oh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, Nak. Iya. Tapi cilaka pada tomatoae, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engkani kasi okko yawana caliro'na kiburue. Engka ki di anakna si pekka-pekka. Engka ki anakna mallagai waramparanna. Weh, makanya Kenroi mutarona, kenroi itu atimmu mutarona, bateku nak korban wattummu tuo maneng. Kuparakai ko ri wattummu biccu, mapa ji nakkua mate na nappa kamu sessana. Wena, akkua pasi, akkua pasi, cilaka paga iya punnayana kasi Puang. Cilaka paga, cilaka pa. Itulah teriakan orang tua kita ketika kita anaknya bertengkar di dunia, Pak Ibu, sidang jamaah di, Ibu. Ibu. Aja kita lagai waramparanna tomatoatta aja. Isi-isi tomatoae. Hah? Dia tangkalingai. Aja tallagaiwi waramparanna tomatoatta. Oh, oh. Aus. Cakkaruddu ni je nana. Patinro ni je. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, Ibu, mapparingerrang ma. Di, anakna wa Minang, aja kita sisala-sala. Itu kita sibombe-bombe masih disurang. Iya, ko sibombeki majjama memang ni. Iya, aja. Iya. Jangan pernah putuskan tali silaturahim dengan saudara-saudara kita. Makkutoparo idi jamaahku tabe, jangan pernah memutuskan tali silaturahmi kita, jangan. Iya. Di, Opa. Opa. Oh, kasih Opa. Itu. Karu di bapak. Aku memang jadi tukang kata sia. Iya, di itu apa di nangka na semangat. Iya. Iya. Makanya yang banyak masuk surga itu adalah perempuan. Tapi pada saat Rasulullah, beliau banyak perempuan yang juga yang masuk neraka. Salah satu penyebabnya apa, Ibu? Bunda Besti. Apa penyebabnya, Bunda? Madosa ko ri lakkainna. Tuli nagarra-garra lakkainna. Madosa ko ri lakkainna. Tuli tagarra-garra lakkaitta, Bunda Besti. Tapi mapparengngerang muda, de nawedding tagara-gara lakketta dosa loppo. Ustaz, natinro mi jana jama, namu melo matinro ele lettu ele aja to micai. Itulah ujiannya seorang istri. Istri itu mudah masuk surga, ujianta, Bunda, ujian. Na idi matoji tu pilewi e. Iya. Cocok ni ga? Jaji, namu melo matinro ele lettu ele, namu melo matinro siuleng ko te aja to micai. Itulah ujiannya seorang istri. Kenapa? Istri itu mudah masuk surga. Idi uranewe. Idi makkunraie, massempajangi, de na massempajang bapae, noco alam, Bunda. Tidak bertanggung jawab di hadapan Allah. Massempajangi, de na massempajang wijae, tidak bertanggung jawab di hadapan Allah. Tapi idi uranewe, tabe pae. Massempajangi, de na massempajang ibue. Palu-paluiki. Purani budanna. Ni mau pa napahang. Massempajang, Pak, massempajang ibue, de na Igocakki, Pak. Bertanggung jawab susah seorang suami, Pak. Susah itu suami, Pak. Iya, tasagampang pitu magampang-gampang itu, mabbene itu susah. Iya. Tapi ingat bahwa keluarga juga itu adalah sumber pahala dalam kehidupan kita. Setiap detak-detik kita, setiap langkah kaki kita, itu adalah pahala dalam rumah tangga. Iya, tapi juga bisa sebaliknya akan menjadi dosa yang sangat luar biasa dalam kehidupan kita. Nih, jadi baik Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, terakhir, terakhir, terakhir. Di. Magai. Bampai wi passajangi salima. Iya, iya. Di tadosa, Bunda. Tagerra moi. Iya. Yoko bantai. Jadi mereka. Baik Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tabihi sebelum kita meninggal dunia, persiapkanlah. Kematian tidaklah menjadi masalah. Tidak menjadi masalah yang namanya kematian, Pak Ibu. De menjadi masalah matiangnge. Yang jadi masalah purani gai passadia alewi menuju kematian itu. Jadikan kehidupan kita ini selalu dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Idi paggalungnge, tapancaji pakkasiwiang galungnge. Idi paddare'e, idi parentalle. Jadikan ibadah itu renta. Iya. Iya ko 400.000, ustaz melo marenta, 300 na ustaz. Massidekka ki 100. Contoh, contoh, contoh. Massidekka ki. Iya. Apa ya? Engka jadi ta, Bang Rahul lang keren, keren, keren. Jadikan usaha rental itu ibadah di hadapan Allah. Tidak hanya sekedar mencari dunia, tapi juga antara dunia dan akhirat. Apa Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Idi pabbalu kosmetik, kotoro, yang dari pabbalu kosmetik ro. Iya. Pokoknya apapun aktivitas kita, jadikan sebagai berbuah pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoniro kapang ale seperengngerangang aja nakko makkutana maka ditambai pigato dede. Iya, melo nappaja. Iya. Mudah-mudahan insyaallah apa yang saya sampaikan pada malam ini engka koritu mancaji mappangaja, mancaji papparingerrang lao kuri di mana makkeda, "Kafa bil mauti wa'ida." Jadikanlah kematiannya Wa Minang ini adalah nasihat buat kita mengkeda mati memang je pale tau. Iya. Tapi ingat Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jangan sampai tatajangi pada umuru'na Wa Minang, 79, karahi de paje bajangi, patappi je 45 taung umuru. Hati-hati ki Bunda, hati-hati ki Pak. Iyaro amateangnge tania to malasae. Bennengngi to malasae mate, mate manenni te ku rumah sakit. Bennengngi to matoae mate. Mitta manenni matena to matoae. Iya. Iya. Tapi ternyata bukan orang yang sakit, bukan orang yang tua yang meninggal. Tapi fa iza jaa ajaluhum, iyaro matewi, iyaro nadapi e batas pura pattentuang ko Puang Allah Taala. Iyako nadapi ni pura pattentuang Puang Allah Taala atas izinnya Allah, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De nawedding pamaju makkotoparo de nawedding. Jadi, mudah-mudahan insyaallah yang hadir ini Pak Ibu meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Jaga hubungan kita kepada Allah, jaga hubungan kita kepada sesama manusia. sesama manusia. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doangang alena tomatoatta almarhumah Sitti Aminah yarega Wa Minang. Mudah-mudahan insyaallah riloanganna engka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi wi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji wi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. Eh Puang, tadampengi sininna dosa-dosana almarhumah Sitti Puang. Eh Puang, tau pagatu kanjana almarhumah Sitti Aminah, ya Allah. Maega tu pangkasiwiang pura napigau almarhumah, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pangkasiwianna almarhumah. Eh Puang, tapalapi-lapi sininna ibadana almarhumah, ya Allah. Tapancaji paragaraga tapattama yongko ri suruga pammaseta, ya Allah. Eh Puang, tapaloangi ri kasi kiburuna almarhumah. Ya Allah, ana appona tu almarhumah. Liwa tu kasi batena napoji nenekna, liwa tu kasi napoji indokna, tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lewi tu lao ri pammaseta almarhumah Wa Minang, ya Allah. Eh Puang, tapaloangi kasi kiburuna, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna mancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangang indo ambo'na Puang. Wija-wija tuli massidekkangngi tomatoanna. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.